Las imágenes y el vocabulario contenido en este super videoblog no son aptas para menores de edad o para oídos mamoncitos. Atentamente, el escorpión dorado. ¡Peluche en el estuche! ¡Qué tranza, putotas de mierda! Ya llegó de regreso el escorpión dorado como cada pinche semana. Y si tú eres de los pendejos que dice... ¡Ey! ¿Quieres bien abandonado al escorpión? ¿Por qué no sacas video? ¡Esa es pendeja, güey! ¡Saco uno pinche cada semana nuevo! ¡Aquí los mejores videos del Tutub! Y comenzamos con una pinche borrachita, güey. Pero esas borrachitas que cuando chupan se ponen bien calientes. ¿A quién te ibas a coger? ¿Me iba a coger? ¿A quién? Al perro. Digo, esa pinche vieja estaba tan pinche ebria, güey, que quería cogerse un perro. Yo me lo iba a coger al perro. Yo me había quitado hasta los calzones, pues estaba yo bien caliente de la zorra. Ay, me encantaría darle un toque a esos pinches calzones. Han de oler a rosas. Entonces, yo solita allí con el cabrón perro, dije, pues... Ya cuando la vieja se iba a coger al pinche perro, güey, que llega el patrón, culeros. Porque la hora que me iba yo a acostar con el perro, que llega el joven y que me dice, Margarita, ¿dónde estás? Y que yo ya sin calzones, que tú de ahí abajo así, en un cuarto abajo así. Y apúntale, apúntale bien, güey, un pinche consejo para que veas cómo te puedes salir con la tuya, güey. Diles, diles, pinche borrachita, ¿qué le dijiste al patrón? Que le estoy lavando la ropa. ¿Qué quería? Aunque sean 2 pesos, 5 pesos, porque le limpian los vidrios con un trapo. Pues si tú quieres que todas las pinches borrachas son así mugrositas, ¡no, ni verga! Aquí en México hay una que otra pinche pendeja que pierde el estilo con 2 copitas. Esta pinche vieja fue conocida como la borracha de las hamburguesas. No, yo no le quiero ser en grande, yo le dije al señor en buena onda. Le pago lo que fue su trancazo. Mira, a mí me pegaron y me dieron en la torre. Resulta que esta pinche vieja se sube a su carro y está ahí en un pinche estacionamiento y le da un pinche besito al de adelante. Pero esta vieja se sentía bien pinche chingona y le empieza a hacer de pedo. Es que somos los mexicanos, ¿verdad? Ay, qué mexicanos somos tan chingones. Siempre solidarios, ¿verdad? Y se empieza a juntar toda la pinche bola de chismosos y llegan los pinches cuacos, güey, pinches policías, güey. Y dicen, ni verga, güey. No, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? Me está doblando el brazo. Obviamente la pinche alcohólica de mierda, o drogadicta, o lo que haya tenido en pinche encima, no la iban a dejar conducir en ese puto estado. Ya que la logran apañar, dicen, ni verga, güey, a la pinche patrulla. Pero como en México tenemos patrullas bien vergas, y esta pinche vieja le dio clases de la pinche supremacía, ¿bon? Y obviamente con técnicas impartidas por el escorpión dorado, güey. ¡Salte, salte, llégale a la verga! Espérame. Pero no todo estuvo perdido, no, ni madres, ya le descargó la pinche patrulla. Pero el pinche poli se echa un pinche taco de hoja así, de, viéndole la pinche rayita de la rajita de canela. No, ni madres, no te dejes, güey, dile lo que le vas a hacer, pinche vieja. Puta madre, por un pinche rayo, ¿no? Se brincó por la mampara, güey. Te voy a refundir, pendejo, tú lo sabes. Sí, güey, aquí en México todos tenemos influencias, güey. Todos conocemos a alguien, güey. Todos nos queremos hacer el cabrón para no cumplir la ley, a huevo. Y gozas, ¿verdad, mexicano? Y usted también lo goza, ¿verdad? Un pinche vieja primero criticando a los mexicanos y después le sale lo nacionalista. Porque como mexicana nunca me vas a matar. Sí, porque los mexicanos están conmigo. Sí, güey, a huevo, qué pinche Leónidas y ni qué 300, güey. Tú convoca a los mexicanos para que te hagan el paro por pinche alcohólica de mierda. ¿Qué hace con una mexicana? ¿Qué hace con una mexicana? ¡Chícate, mi cielo! ¡Mi México! ¡Todos conmigo! ¡Qué contra mí! Yo por eso, después de ver tanta pinche chingadera en el Tutub, güey, tanto pinche mexicanito de mierda, yo por eso me fui a Hollywood. ¡Ah, huevo! Allá todo el mundo le vale verga, güey. Sí, pinche Los Ángeles, Rus, man. Encontré un chingo de paisanos y culeros vestidos de pinches disfraces de la verga.
Y pues les fui a dar una pinche cátedra, güey, a mostrarles mi pinche peluche en el estuche, güey. El escorpión dorado, rapidito, güey. No iba a grabar, iba a disfrutar, güey. Iba a ver putas y ya, güey. Pero les comparto un poquito de mi pinche experiencia. El escorpión dorado suelto en Hollywood. No, hombre, pues escogimos la pinche calle donde no pasa ni verga, güey. Adiós, ¿dónde está? Pinches viejas, güey, ricas. Todas tienen su pinche puchita así palpitando, güey. Pum, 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 pum. Nada más me ven y pum, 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 pum. Ja. No mames, aquí ya valió verga, güey. Aquí ya hay como mucho pinche hermano. Mucho, mucho color petróleo, güey. Sangre sucia, como les llamo. Yo como me soy pinche europeo, güey. No mames, luego resalto. A ver, ven. How much is this, tattoos? How much is this? It's a microphone, because I'm a little poor. I see it's a microphone. How much is it? If I want an scorpion, how much is? 1,000. No mames. ¿Cuánto? How much? $2? $2? How much? 1,000. Yo quiero un scorpion, I want a scorpion. It's for real. Can you make me a scorpion? Yes. How much? Take off the microphone here. Mames, aquí todo el mundo se pinche en puta, güey, si los grabas. Ni que estuviera, mira. Tanto pinches años en la escuela para que termine aquí como un pinche pendejo. No mames, güey. ¿Cómo estás? Yo bien. ¿Cómo estamos? ¿Tú de dónde eres? Yo soy de Perú. No, ¿a poco eras de Perú y haces globos? Sí, yo tengo 30 años trabajando de payaso. Y esos son yo pensé que eran condones. Para matar el tiempo, mira. Yo dije, no mames, por fin alguien que hace condones de mi tamaño. No, ese no es por condón, ese es espada para matar el tiempo, así. No mames, qué pinche divertido, güey. Mira el pinche Bumblebee, pinche licuadora, culera. What's up, Bumblebee? Chido. ¿Por qué no haces condones? Te diría mejor, güey. Mira, así de mi pinche tamañote. El mío es más grande, hay más. ¿Cómo no, güey? No, sí tienes pinches patotas, güey. Es lo que dicen, ¿no? Te dice todo. Si lo tengo doble, los dedos lo tengo doblado. Yo perdí una pinche pierna en una guerra, güey. Esta no es mi pierna. Tócala. ¿Qué tranza? Tus videos en el internet. ¿Cómo se llama tu nombre? Antonio Han. ¿Antonio? No mames. ¿Cómo? ¿Y de dónde eres? Pues mi mamá es de México y mi papá es coreano. Pues yo así salgo. Tu mamá es de México, pero el lechero es coreano. A huevo, es como mi pinche barrio. Allá, güey, en Iztapalapa así le ponemos. Cuando acaban de poner pinches banquetas, le ponemos. Aquí estuvo el escorpión dorado, güey. Puto el que lo lea. Lo tengo. Grandote. ¡A huevo, güey! Yo sé inglés, güey. No mames. ¿Can I have an interview with a storm? ¡Ay! ¡Pinche vieja! Oye, ¿qué tal están acá las gringas? ¿Están ricas o qué? Están muy buenas, pero lo malo es que acá uno está como el perro de carnicería. ¿Cómo está el perro de carnicería? No más ve la carne pasar, no puede morder nada. ¿Can I have an interview with a zorro? How are you, man? You good yourself? Yeah, who are you? Black Zorro. The Black Zorro, wow! Do you have a movie or something? Yes, there's a movie coming out. Oh, no mames! Yes! We're doing a test mark for a new movie. We're doing a test mark for a new movie called Black Zorro. It's called... No mames! Let me talk with you, mamacita. Le da miedo. Pinche vieja. No mames, aquí están dos ídolos. El Captain America y el Spider-Man. How are you, boys? Are you luchador? I'm the golden scorpion, el escorpión dorado. Are you a wrestler? No, I'm a god in Mexico. Mexican wrestler? I'm a god. Alright. You are a Spider-Man? Yeah. And you? Well, you're a god? Yes, of course. Can you adopt me? Can you adopt me? Can you adopt me? Sí, ¿a quién? Saludos a mi tío Dionisio Mamani Chiribilca y a mi primo Felipe Conejo y a mi tío Casiano. Casiano. Ay, no mames, que se cambie el nombre, no mames. No, así se llama mi tío Casiano. Échate un. ¿Cómo se dice peluche en el estuche en coreano? Ching ching chong.
chinchanchón, chinchanchón, a huevo, chinchanchón, chido, güey. Me voy no sin antes darle un pinche consejo. Ayer te vi y eras dueña de mis sueños. Hoy te la metí y eres dueña de mis pelos. ¡A huevo, peluche en el estuche! Síganme a lo del pinche Escorpión Golden, güey. En arroba Escorpión Golden en el Twitter. Y suscríbanse aquí al Escorpión Dorado. Sí, donde pero, te mojas. Oye, ¿pero no va a ser difícil como nadar con esto? Pues no, güey, pero difícil el pendejo que se vaya al fondo del mar, güey. Bueno, sí, con esto ya sobrevivo. Sí, sí, güey.